luciérnagas y cocuyos que nos visitan desde distintos puntos de Venezuela, dedicamos. Porque transgénico lo enriquece tanto, lo quiere ley de semilla Monsanto. La transnacional de los alimentos a la semilla quiere gobernar. Las semillas salen a protestar y en Monsanto no están contentos. Semillas genéticamente modificadas para que capital rinda beneficio, sin importarles vida ni sacrificio. Quieren a las semillas patentadas y como estas viven tan amenazadas, forman grande y útil movimiento. Maíz dijo, hay que estar muy atento. En la ley una puede estar camuflada. Monsanto con transgénico está casada. La transnacional de los alimentos, maíz, yuca, papa y auyama, debatieron el día de las semillas, 29 de octubre con las escardillas. En Monte Carmelo, préndase la llama. El país legisló porque él me ama. Habló revolución, no se dejen engañar. Las semillas dijeron, vamos a legislar. Espíritu de Chávez contra mal camino. Porque imperialismo es Satán asesino. A las semillas quiere gobernar. Las semillas, una ley aprobaron. Para el territorio latinoamericano, el embrión, la raíz y el grano, reflexionaron e igual decretaron. Campesinos y campesinas celebraron y sembrando se pusieron a bailar. El transgénico se quiso infiltrar y muy rápido fue expulsado. Al Obama que cual diablo ha envainado, las semillas salen a protestar. Las semillas formaron su comuna, una comuna con graneros socialistas, con voceros y tierras bien listas. Nunca habrá imperio ni hambruna, con agua, con lujo y laguna. Habrá comida, trueque y sustento. Transgénico tiene fieros pensamientos, ensemillarnos de capitalismo. Tierra y hombres libres es socialismo. Y en Monsanto no están contentos. Muchas gracias. Gracias por el amor, chicos, por el amor.